Luag tej laus hais tias ib tiam ua dhau ib tiam, es tiam no es ntshe yog kuv tiam tiag lawm. Kuj nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom me phooj ywg sawv daws thiab. Kuj yog tau ntev ntev hnub kawg nkaus kuv tsis tau los ntsib nej nyob rau saum huab cua. Kuv kuj tsis tau los tham dab neeg tham neej neeg rau peb mloog kuj vim yog kuv tseem khwv khwv kawg tseem mus ua liaj ua teb thiab, ces tsis khoom los tham dab neeg rau peb mloog. Yog li hnub no los yog lub sij hawm no ces kuv kuj npaj tau lub sij hawm no yuav los tham dab neeg rau peb mloog thiab. Yog li kuv kuj coj caw tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom txheeb cov ze nej los koom kuv ib me pliag saum toj no. Es kuj xws li hais tias kuv tau txais ib zaj me neej neeg muab tuaj ntawm ib tug niam tsev thiab los yog ib tug viv ncaus thiab. Es yog li tus viv ncaus ntawm no, koj kuj xav koj zaj neej neeg tuaj rau kuv tham hais tias, nyob rau hauv kuv lub neej thaum kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, kuv yog ib tug me nyuam ntxhais. Kuv mas kuv yeej kheev kheev tham ncauj sai sai kawg nkaus, tab sis kuv lub ncauj sai los kuv txhais tes kuj sai sai thiab. Yus ncauj nrawm los yus tes taw nrawm nrawm kawg nkaus. Nyob li ntawm kuv tus kheej mas kuv ua yam twg mas kuv xav ua ceev ceev kom tag nrho. Es yuav nyob yuav so ces nyob so kiag. Es kuv tsis nyiam ua dab tsi es yuav maj mam ua, es ua siv sij hawm ntev ntev tas zog. Ces thaum no kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, nrog kuv tej niam laus tej viv ncaus, yam no nrog kuv tej me nus lawv nyob los kuv zoo li tsis tshua haum lawv pes tsawg. Vim rau qhov muaj tus qeeb tus nrawm ces zoo nkaus li lawv ua hauj lwm tsis raws kuv lub siab nyiam, tsis raws kuv lub siab ntshaw li. Ces thaum no yus niam yus txiv yug kiag yus los zoo li twb tsis haum yus li thiab. Yus tej me viv ncaus, yus tej me nus muag los zoo nkaus li tsis sib haum li. Ces thaum no mas kuv ua dab tsi mas kuv nyiam ua tsuag tsuag kom tag nrho xwb. Ces zoo nkaus li lawv ua tsis raws yus lub siab nyiam ces yus pheej yws yws cem cem lawv thiab, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas nkawd yeej cem cem kuv kawg li os. Nkawd yeej hais rau kuv hais tias niag neeg zoo li kuv, yam no ua dab tsi los ua raws lub siab nyiam xwb, zoo li kuv mas ob hnub mus ua neej mus ua nyab mas yeej tsis haum luag tej li. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem kuv li no mas kuv yeej xav tias yam no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd tsis hlub kuv xwb es nkawd thiaj li cem kuv li ntawd xwb. Ces kuv yeej tu tu siab tas zaj tas zog rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab os. Ua li no ua ntu zus los rau tom qab no, thaum kuv ho loj tiav nkauj ces kuv ho mus yuav txiv lauj. Kuv mus yuav tau kuv tus txiv, kuv tus txiv lawv kuj yog ib tsev neeg zoo zoo kawg nkaus thiab. Nim no kuv mus yuav lawv es kuv nyuam qhuav mus nrog lawv nyob es niam pog mas txhawj txhawj tsam yus ho tshaib plab yus ho yam no tsis tau noj. Es yuav noj ib pluag los yus niam pog niam hais tas li rau yus tus txiv hais tias hais rau nyab noj tiag kom nyab tsau. Es twb hais rau yus noj lawm los pheej tseem hais ntxiv rau yus noj thiab ua yus cav ntxub nws yus cav npau taws thiab. Nim no nyob li ntawm kuv tus kheej kiag hnub no ces kuv thiaj li yuav muab tham rau peb mloog. Nim no luag tej niam hais tias ib tiam ua dhau ib tiam, tiam no ntshe yog kuv tiam lawm ces kuv thiaj yuav muab los tham rau peb mloog. Es yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd ces niam pog hlub hlub kuv dhau plaws los kuv ho muab niam pog ntxub ib zaug thiab. Kuv xav hais tias luag tej niam hais tias ntshe hlub ntxov hlub rov, es niam ua txuj hlub hlub yus thaum tshiab ntshe lwm hnub laus qub ntshe twb tsis hlub yus lawm. Thaum no mas yus nim xav kiag li no mas yus xav yus xub xub siab thiab yus cia li ntxub niag niam pog thiab. Ntuj, lub sij hawm no es niam pog hlub hlub kuv kawg nkaus li. Yuav noj ib qho los niam tseg ntshis, es yuav hnav ib daig los niam pog yeej yuav kom txhij kom txhua rau kuv. Los zoo li hauv kuv lub siab ces kuv yeej tsis hnav thwm ib qho me li os. Kuv pheej xav hais tias yam no ntshe lam ua ntxov rau yus xwb, xyov ob hnub puas hlub yus, kuv lub siab pheej xav li no. Vim rau qhov tias yus zoo li ntawd ces yus pheej xav tias luag zoo li ntawd thiab no na. Kuv yeej qhia ncaj qha yus tus kheej rau yus hais tias ua neeg nyob ces yus xav li cas ces yus yeej xav tias luag xav li ntawd. Yus zoo li cas lawm ces yus yeej xav tias luag zoo li ntawd thiab no. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuv txawm zoo nkaus li me ntsis ntxub niam pog zoo nkaus rau qhov tias kuv los nyob twb tsis tau ntev, nyuam qhuav tau li peb plaub lub hlis xwb, ces niam pog hlub hlub kuv tshaj plaws li. Yog no kuv tus txiv wb tsis muaj nyiaj txiag siv los niam pog thiab txiv yawg lawv muaj li cas lawv yeej muab rau wb siv, wb yuav mus txoj kev twg mas niam pog thiab txiv yawg nkawd rau los tej niag cov nyiaj rau yus coj mus siv coj mus cais. Los zoo li yus thiaj tsis nco txog lawv tej txiaj ntsig li nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces nyob li ntawm kuv tus niam pog mas nws yog ib tug neeg uas hais lus zoo zoo thiab nws yog ib tug neeg uas ua hauj lwm mas nws nyiam ua zoo zoo xwb os. Ces thaum no ces niam pog ua dab tsi ces niam pog maj mam ua kom zoo zoo, ua teb dob nroj ua nplej tej, dob nplej tej, dob nroj nplej tej los dob huv huv, tej me qe nroj nyuam qhuav ua log xwb los kuam huv tib si. Ces yus siab tsis ntev nyob li ntawm yus tus kheej kiag mas yus ua teb mas yus tsuas nthuav tsuag tsuag cov loj uas yus vuag tau xwb. Cov me qe nroj uas nyuam qhuav ua log es ntsuab vog hauv npoo av ces yus xav tias tsis kuam li. Kuam los kuam tsis tau ces xij peem, hnub puav loj mas dob dua. Ces thaum no ces niam pog mas nyiam nyiam zoo ces niam pog mus ua teb ces niam pog yeej dob nroj huv huv ho kuam tej me qe nroj huv huv lauj, ces yus cia li npau taws. Zoo nkaus li tsis raug yus lub siab nyiam li ces yam no yus cia li npau taws ces thaum twg mus ua liaj ua teb ces kuv yeej txav zog, kuv yeej tsis mus puab kuv niam pog li os. Niam pog wb txawm ua ke sib puab los kuv yeej khiav kiag lug kiag mus rau kuv tus txiv sab tod, es kuv yeej tsis kam puab niam pog li. Zoo li niam pog ua dab tsi los tsis haum kuv siab li. Ua li cas kuv niam ua phem phem rau niam pog tas zog los niam pog twb tsis hais ib los li cas rau kuv li thiab os. Ces thaum no kuv twb los nyob tau li ntawm ib lub xyoos nkaus. Ces thaum no kuv los nyob tau li ib lub xyoos ces kuv ho muaj me nyuam lauj. Kuv muaj me nyuam ces zoo li kuv xav xav siab yam twg los zoo nkaus kuv tsis nqhis li. Ces thaum no yus ua tau zaub tau mov tej thaum niam pog lawv los saj zaub saj mov tej thaum ces lawv xuas tes tsuab coj los noj. Ces zoo nkaus yus ntxub ntxub lawv ces zoo li qia qia yus tas zog li. Ces yus xav tias, ub, tej niag niam pog dab tsi, tej niag neeg laus dab tsi, ua cas saj zaub saj mov es twb tsis xuas diav hais es yuav xuas tes tsuab. Lawv kuj tsis tsuab ntau thiab, lawv tsuas yog ua nkhav tes tsuab me me coj los saj seb puas qab xwb, mov los seb puas siav los yus cia li ntxub lawv. Yus cia li tsis xav noj lawv tej niag zaub mov ntawd, ces ua rau kuv tab tom nkees nkees me nyuam thiab ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv yeej tsis nrog lawv noj ib pluag mov li os. Ces kuv txawm pheej noj kuv ib leeg noj ib tag niag mov ntse dej feem dam ib qho tas li ces ua ua tau kuv muaj kuv niag me nyuam los kuv nkees nkees tau li ntawm peb plaub lub hlis thiab lauj. Ces yus pheej noj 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 yus ib leeg li no ntev ces zoo nkaus cia li swm yus cia li ntxub lawv cia li dhuav lawv cia li tsis xav nrog lawv noj lawm. Ces thaum no ces tsis xav nrog lawv noj mov ua ke, xav nyob ib leeg noj ib leeg. Zoo nkaus cia li kaj siab xav tias yog yus nyob yus ntshe yus yuav kaj siab heev. Ces thaum no yus cia li tsis xav nrog niam pog txiv yawg, tsis xav nrog tej yau noj mov li lawm lauj. Yus cia li xav noj yus ib leeg, xav nyob yus ib leeg lawm ntag. Vim rau qhov yus nyob yus noj yus ib leeg li ntawd mas zoo nkaus li yus kaj siab dua, huv siab dua na. Ces kuv li muab hais los ces zoo li kuv kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam zoo thiab os, ces zoo nkaus li lawv noj dog noj dig ces zoo nkaus cia tsis huv siab rau yus, yus cia li tsis nyiam, ces yus cia li ntxub phom di qhov yus ntxub ntxub lawv thiab os. Ces thaum no los kuv muaj kuv niag me nyuam no ces kuv cia li ntxub ntxub niam pog. Tab sis niam pog hlub kuv tshaj plaws, kuv nqhis dab tsi los niam pog yeej cem rawv niam pog tus tub. Niam pog yeej cem rawv hais tias kom kuv nqhis dab tsi ces kom kuv niag txiv kav tsij mus nrhiav rau kuv noj. Es muaj me nyuam plab lawm nqhis yam twg ces kom kav tsij noj yam ntawd. Tsis noj ces ob hnub yug tau me nyuam los ces me nyuam tsis zoo nkauj tsis zoo nraug. Mas niam pog yeej hais li no rau kuv niag txiv os. Yam no niam pog yeej hais tas li tas li hais tias saib nyab nqhis qhov twg, nyab nqhis yam twg ces nrhiav rau nyab noj na. Ho yog yam tsis nqhis lawm ces kav liam xij peem. Es yus yog ib tug txiv tsev, yus yog lawv ib tug txiv lawm, lawv zoo li ntawd los yog muaj yus es lawv thiaj zoo li ntawd, tim yus lawv thiaj zoo li ntawd. Es kav tsij mus nrhiav rau lawv noj, yus xav kom yus tej me nyuam zoo nkauj zoo nraug, yus tej me nyuam ntse ces kav tsij nrhiav rau noj. Thaum koj txiv lawv ruam ruam thiab xab maim qub puag thaud lawv tsis txawj xav tsis txawj hlub poj niam, es yus nqhis nqhis yam khoom twg yus muaj nej nqhis nqhis yam twg los lawv tsis nrhiav rau yus noj es tsuas yus mus lob yus, yus tau noj ces tau. Ho yog yus tsis tau ces yus mus lob tsis tau ces yus tsis tau noj xwb. Es zaum no nej cov me nyuam txhob ua li ntawd, ua li ntawd ces lawv tu siab kawg li na. Niam pog mas niam pog yeej hais li no tas li rau kuv tus txiv thiab os. Ces o, cas kuv yug tau kuv tus tub no los yog ib tug me tub hlob thiab. Ces thaum no kuv yug kuv tus tub hlob no tag ces zoo nkaus li yus tus me nyuam loj tuaj yuav noj yam ub yam no, tua qaib los yuav noj ncej puab. Ces thaum no ces o, zoo nkaus li ntxub ntxub niam pog lawv tsis xav nrog lawv nyob li lawm ntag. Kuv ntsia kuv niam ua hauj lwm mas zoo nkaus qeeb qeeb tsis haum kuv lub siab kiag li. Ces kuv yeej npau taws vog tas li, ua dab tsi los kuv npau npau taws ces thaum ntawd kuv yeej tsis nco qab dab tsi li. Ncaj tog los ncaws tog, ncaj yam no dab tsi los ncaws dab tsi li. Vim nyob rau lub sij hawm ntawd ces yus siab luv thiab zoo nkaus li yus tsis xav pom lawv qhov zoo li ces yus xav phem rau lawv xwb ces yus yeej tsis hlub lawv ib qho me li os. Ntuj, sim me neej no kuv yeej tsis hlub kuv niam thiab kuv txiv txij hnub uas kuv yug kuv tus me nyuam tag los. Thaum kuv nyob hauv lub hli mas kuv niam tu tu kuv kawg li. Kuv tus me tub tej me khaub ncaws lo quav dub es kuv niag txiv qias qias neeg, kuv niag txiv tsis kam ntxhua los niam pog yeej coj mus ntxhua tsuag tsuag. Es thaum no es yus yeej tsis pom lawv tej txiaj ntsim li, zoo nkaus yus tsis nco qab txog tias yog lawv ua li no na. Ces ua li no ua ntu zus los rau tom qab no, ces zoo nkaus li kuv me ntsis dhuav lawv, kuv tsis xav nrog lawv nyob. Ces kuv hais rau kuv niag txiv hais tias, yam no kuv tsis nyiam lawv, es wb nyob wb. Yog kuv niag txiv tsis kam ua li kuv hais ces cia wb sib nrauj nyias nyob nyias. Yam no kuv xav nyob ib leeg kheej xwb, kuv tsis xav nrog tej laus nyob, nrog tej laus nyob es noj los noj tsis txaus li, ho pw los pw tsis txaus li, tsis kaj siab, noj los tsis huv siab li. Ces thaum no ces kuv hais no rau kuv niag txiv, ces o, kuv niag txiv los tib tug niag ruam ruam thiab lauj, ces nws txawm hais rau kuv tias wb yuav nyob wb los nyob thiab, tab sis hais rau niam thiab txiv nkawd, yog hais tias nkawd kam no ces wb mam li nyob, yog nkawd tsis kam ces kav liam xij peem thiab. Thaum no mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej paub kiag hais tias kuv yeej tsis nyiam nkawd no. Yus yeej hnov mus tham tham rau tom tej hais tias yus ua li ub li no rau lawv no, tab sis yus yeej tsis mob siab li. Vim rau qhov yus twb tau ua lawm tiag ces yus yeej tsis mob siab, ces yus puab tib kom nws paub hais tias yus tsis nyiam nws yus thiaj dim no. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv xav tau li no. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv tus txiv kuj mus hais nkawd ces nkawd kuj hais no rau kuv, rau wb thiab. Nkawd hais tias yog wb ho yuav mus nyob wb los no los kav liam xij peem es npaj, sawv daws mam li mus npaj npaj xyoob npaj ntoo es mam li mus nyob. Nyob ua ke los tsam nyob ntev ntev ces muaj kev sib dub muag ces nyias mus nyob nyias ces tsis xav sib hlub lawm. Es thaum tsis tau muaj kev sib dub muag ces yuav nyob los kav tsij nyob, twb tseem tshuav tej me yau coob coob thiab tej me yau mam li pab ua. Ces thaum no ces yam no kuv tus txiv wb thiaj li npaj vaj npaj tsev, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj pab pab wb npaj tua ib lub niag tsev rau wb nyob. Ces yus twb tau mus nyob yus lawm los zoo li yus lub siab yeej tsis zoo tsis kaj li. Ces thaum no ces kuv muaj npau taws thiab kuv xav li cas los nkaus kuv tsis zoo siab li. Ces kuv txawm ua phem phem rau kuv niag txiv tas zog. Yus xav tias sim neej no zoo nkaus li yus tsis nyiam niam pog thiab txiv yawg lawv li ces yus ntxub ntxub nws kawg ces kuv txawm muab kuv niag txiv no nrauj. Kuv muab nws nrauj tag, kuv rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Ob, tseg kuv tus me nyuam nrog kuv niag txiv lawv nyob, ces kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob lawm. Mus nrog lawv nyob nyob mus ua paj laib tau ib nyuag ntu, ces zoo li nco nco kuv tus me nyuam kawg thiab tab sis mas tsis yog lawv nrauj yus ho yus nrauj lawv xwb ces tsis pom qab ua li cas li lauj. Ces lam nyob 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 ua ntu zus los rau tom qab no, ces txawm muaj ib niag txiv, kuv niag txiv uas ziag no yuav kuv no tuaj yuav kuv. Ces thaum no nws tuaj yuav kuv tau mus lauj, wb kuj sib tham sib tham tau li ib nyuag ntu ces nws thiaj tuaj yuav kuv. Ces wb sib yuav tau, ces nws yeej muaj niam pog txiv yawg. Thaum no kuv niag niam pog no mas hav heev tsis tsiv nyaum nyaum kawg li os. Hav heev tsis tsiv nyaum nyaum thiab phem phem tas zog li. Ntuj, yus ua dab tsi los tsis haum nws siab li. Kuv mas kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm ces kuv nyiam ua nrawm nrawv xwb os. Niag niam pog no mas nws kuj tsis yog hom nrawm nrawv, kuj tsis hom qab qeeb thiab tham mab das tej ntawd xwb. Ces thaum koj ua nrawm dhau los kuj tsis haum nws siab ces nws ho cem cem yus tias yus mas niam ua nrawm ua dab ua tuag tsis zoo li. Ces muab yus cem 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 coj yus mus cem cem rau tom tej kwv tej tij tej niam hlob txiv ntxawm lawv. Os, koj ho xav tias ab, yam no ua kom qeeb me ntsis, koj ho ua nyuag qeeb zog los ntuj, muab yus cem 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 hais tias cas yuav qeeb tag npaum. Qeeb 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 cuag nkaus tsis tau ua dua li thiab. Cem cem yus, yus ua cas los txhaum ua cas los txhaum tag nrho. Ces thaum no ces chim chim siab ces kuv xav tias ab, cas yus ua nrawm los hais tias nrawm dhau, yus ua qeeb los tias qeeb dhau ces tsis pom qab ua li lawm ces kuv li ib txwv kuv yeej yog ib tug neeg ua qhov twg ua nrawm nrawm xwb ces zoo nkaus tsis thas yus siab li thiab ces kav liam xij peem lauj. Nim no yus lub niag neej twb tsis zoo los lawm ces ua ib zaug ua lub neej tsis zoo. Ces kuv hais rau kuv niag txiv tias yog tias nws tsis cia wb mus nyob wb ces kuv yuav muab kuv niag txiv ntawd nrauj thiab no. Ces thaum no ces lawv los kuj yog tsev niag neeg txom nyem thiab xwb ces kuv niag txiv los zoo li nws kuj nyiam nyiam yus thiab ces nws thiaj li coj kuv wb mus nyob wb. Thaum no wb mus nyob wb ces yus mus tu tub tu kiv tu me nyuam, yus mus ua yus lub neej. Ces thaum no yus mus nyob yus ib lub tsev lawm ces yus twb pom dej dag ib zaug lawm ces yus xav tias kav liam xij peem. Tej ntawd yog tej laus xwb ces xij peem tsuas yog yus tau mus nyob yus lawm ces txhob quav ntsej lawv. Es txawm koj yuav ntxub yuav tsis nyiam lawv los xij peem lawv twb nyob lawv lawm yus twb nyob yus lawm. Ces thaum no ces kuv niag txiv wb mus nyob wb ces muaj me nyuam tuaj tuaj, yug me nyuam tuaj ntws lauj. Ces thaum no ces kuv yug tau ob tug tub ho peb tug ntxhais. Tus tub hlob ces yog ib tug tub ho, nim no yug tau peb tug ntxhais nrab ces mam yug ib tug tub ntxawg tom qab. Ces thaum no ces kuv yug tau kuv niag tub hlob ces kuv niag tub hlob twb ho loj lawm lauj. Muaj hnub nyoog li ntawm xya yim lub xyoo ces yuav muab cob cob ua hauj lwm los nws kuj nquag nquag kawg nkaus thiab tab sis lawv kawm kawm ntaub kawm ntawv ces niaj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv. Ces ua li no ua ntu zus los rau tom qab no, kuv niag txiv wb kuj ob leeg rau rau siab khwv. Yus yug muaj ob peb tug me nyuam lawm ces rau rau siab khwv es kom yam twg los yam yus muaj. Rau qhov tias lub neej no yus ib txwm ntshaw ntshaw kom yus lub neej muaj ces yus yeej rau rau siab khwv tas zog. Vim yus yeej ib txwm yog ib tug neeg nyiam nyiam qhov kom yus muaj nyiaj thiab yam twg yus ntshaw lawm ces yus yeej ua kom tau. Es thaum yus ntshaw yam twg yus yuav ua kom yus tau los tej laus twb tsis ua li yus siab nyiam yus thiaj li tsis yuav lawv, yus thiaj muab lawv nrauj pov tseg. Ces hnub no yus los tau yus lub neej lawm ces rau rau siab khwv kom yam twg yus muaj no na. Ces kuv tus txiv los nws kuj nkag nkag siab yus thiab ces wb yeej sib sib zog khwv. Es hais txog tej khoom vaj khoom tsev, vaj tsev nyob nyiaj txiag siv ces yeej tsis ntshaw luag lawm. Ua ntu zus los rau tom qab no, kuv cov me nyuam loj tag, kuv peb tug ntxhais kuj ho mus yuav txiv tag, kuv tus tub hlob twb ho yuav nyab thiab. Ces tau tus nyab no los, tus nyab no yog ib tug nyab kawm ntaub kawm ntawv tsis paub ua liaj ua teb li. Twb tsis txawj ua zaub ua mov noj li, paub kov xov tooj ua nkaus xwb lauj. Sim neej no yeej tsis txawj ua ib txoj hauj lwm ib txoj qav txoj num li. Los txog yus niag tub hais tias kom nrog yus niag tub ua qhov twg ces nws yeej hais tias nws tsis txawj ua. Ces yus maj mam qhia ib qho zuj zus li cov niag me nyuam mos aj, cov niag me nyuam uas nyuam qhuav hlob ntawd xwb. Ces qhia qhia ua ntu zus los rau tom qab no ces zoo nkaus nyab mus npau taws, nyab tsis xav nrog yus nyob li. Nyob li ntawd kuv tus kheej mas kuv yog ib tug neeg nyiam ua hauj lwm nrawm nrawm ces thaum no ces yuav tau niag nyab no los tib tug taj taj qab qeeb thiab lauj. Ces zoo nkaus yus tsis nyiam li thiab lauj. Thaum yus ua nyab lawv ua niam pog mas yus tsis nyiam lawv nkaus li thiab, zaum no lawv tau nyab los los yus ua niam pog los yus yeej tsis nyiam nyab nkaus li thiab. Ces thaum no ces zoo nkaus kuv ntxub kuv niag nyab no thiab lauj. Toob los toob nkeeg, ua hauj lwm taj li taj thiab. Qhov twg los hais tias tsis txawj ua, qhov twg los tias tsis paub ua. Ces thaum no ces nyab hais li no thiab xwb ces zoo nkaus li muaj npau taws cuag li ua tsis taus li ces kuv txawm hais rau kuv niag tub tias, yam no nyab tsis xav ua noj ua haus li ces kom nkawd mus nyob nkawd. Tej zaum yog nyab tsis xav nrog peb nyob es nyab thiaj tsis xav khwv, ces kom nkawd mus nyob nkawd. Ces thaum no ces tso lus li no rau tub thiab nyab nkawd ces nkawd thiaj mus ua ib lub niag tsev rau nkawd nyob nkawd lawm. Nkawd thiaj mus nyob nkawd. Thaum nkawd mus nyob nkawd lawm los niag nyab no yeej tsis tshua txawj ua noj ua haus vim yog lawv yog neeg muaj thiab ib txwv lawv yeej tsis ua noj ua haus, kov xov tooj thaum me los ces lawv yeej tsis tshua txawj. Tab sis los nrog yus nyob, yog tias yus yog ib tug neeg zoo tiag ces yus yeej cob qhia, tsis txawj los yus yeej maj mam qhia, tab sis mas kuv yog ib tug neeg siab luv ces zoo nkaus kuv npau npau taws ces kuv ua tsis tau li. Ces kuv yeej tsis nyiam li ces kuv xav tias tsis qhia, neeg loj lawm pom xeeb los ua luag tej nyab es tsis txawj ua ces kav liam tsis yuav xwb. Ces thaum no ces muab nkawd faib tsev nkawd nyob nkawd ces tshuav kuv tus tub ntxawg lauj. Ob peb niag ntxhais mus yuav txiv tag lawm tshuav kuv tus tub ntxawg. Ces nyob rau xyoo no kuv tus tub ntxawg nws kuj ho loj tiav hluas hlo, ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws tham tham tau ib tug niag hluas nkauj thiab. Ces nws hais rau wb hais tias yam no niam tij thiab tij laug nkawd los nkawd twb nqis tsev nkawd nyob nkawd lawm ces tshuav wb ob niag laus ces hlub hlub wb li ces kawm ntaub kawm ntawv los kawm tag tsis tau dab tsi ua ces cia nws yuav poj niam los pab wb. Ces thaum no ces wb hais tias yuav los yuav tab sis xaiv tej poj niam kom zoo me ntsis tsis txhob zoo li tej niag niam tij ntawd. Thaum no mas yus yeej hais li no ces tom qab no ces kuv niag tub no ho mus yuav tau ib tug niag poj niam los. Yuav tau tus poj niam los, tus poj niam kuv tus nyab no mas kuj yog ib tug ntxhais Hmoob toj siab ib yam nkaus li peb thiab xwb. Ces tiam sis lawv yog ib tsev niag neeg uas nkhaus nkhaus kawg li, lawv niam lawv txiv mas yeej nkhaus nkhaus ua ua plaub ua ntug rau zej rau zos thiab. Ces thaum no ces coj nyab los txog lauj, los ua tshoob ua kos tag, tsis ntev tom qab tau ib ob nyuag xyoo xwb nyab los nyab tsis muaj me nyuam kiag li thiab. Ces thaum no ces kuv hais rau kuv niag tub hais tias ua cas nyab tsis muaj me nyuam li. Ces tub thiab nyab nkawd kuj mus kuj kuaj los tsis muaj, ces peb kuj ho ua neeb kho los kuj tsis muaj thiab. Es yus twb ua neeb kho lawm thiab los thaum no niam tais thiab yawm txiv lawv cem cem hais tias peb yeej tsis kho li, peb tsis kho li es nyab thiaj li tsis muaj me nyuam. Lawv cem cem ces kho tag los kho thiab, sau tej me qaib me npua huv tib si mus kho nyab. Kho kho los nyab tsis muaj me nyuam li lauj. Ua li no ua ntu zus los rau tom qab no ces ua cas tub thiab nyab nkawd tsis muaj tiag tiag li. Yus tus tub yus tu mas yus yeej paub hais tias nws yeej muaj txhij muaj txhua mas yus tsum muaj tau me nyuam xwb, ntshe yog tim tus nyab. Ces thaum no ces kho kho ces kawg kev ces tsis muaj me nyuam. Ces tsis muaj me nyuam li lawm ces nyuaj nyuaj lauj. Yam no tej me tub me nyab los lawv ntshaw me nyuam lawm ces lawv sib cav sib ceg tas li, sib ceg me nyuj hnyev tas li. Sib cav sib ceg zaum twg ces hais qhov yuav sib nrauj sib ntaus sib tua xwb. Ces thaum no ces ua nkawd twb sib yuav tau li ntawm tsib rau lub xyoo los nyab yeej tsis muaj me nyuam li. Ces thiaj li mus kho, kho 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 puag nram tej puag tim tej pem tej los yeej tsis muaj li thiab. Ces thaum no ces thiaj li mus kuaj hoo maum seb yog tim leej twg. Ces thaum no ces mus kuaj nais maum ces lawv tias yog tim nyab. Tim nyab es nyab cov zuav qe nws tsis zoo thiab nws ib co zuav qe tsis yog cov zuav qe zoo, ho cov niag zuav qe ruam tag li lawm es muab tsis tau me nyuam, es yog tim nyab lawm xwb. Ces thaum no los ces nyab npau npau, nyab chim chim lauj, nyab paub kiag tias nyab tsis muaj me nyuam lawm ces ntshe tsam peb tsis hlub nyab no ces nyab npau npau chim chim. Me qav me num hauv laj hauv vaj hauv tsev los tsis xav ua, lub neej los tsis xav khwv, niaj hnub cem niaj hnub ntsws hais tias tej tsiaj tej txhu hauv vaj hauv tsev mas yog peb li xwb, tej liaj tej teb los yog peb li xwb, kom peb ua peb. Ces nyab yeej tsis pab peb ua li, nyob li nyob xwb, nrhiav qab qab noj. Es niaj hnub nyob mus ua liaj ua teb ib ob nyuag hnub los ces tsab mob los nroo mob los nyob lawm xwb, tsis khwv li. Nws tias nws tsis muaj me nyuam nws tsis khwv, nws hais li no xwb os. Ces nws yeej ua li no ua ntu zus los rau tom qab no lauj. Ces thaum no wb ob niag laus los wb twb ho los laus lawm thiab. Ces thaum no ces nyab hlob thiab tub hlob nkawd los thaum yus tsis nyiam ces yus muab cais tsev lawm ces lawv tu tu siab rau yus kawg. Zoo li lawv tsis tshua xav hlub yus pes tsawg lawm thiab, zaum no yus laus yus ntsib kev txom nyem yus mam li xav txhij xav txhua. Yus mam li xav hais tias ua cas yus tej nyab es thaum no kuv tus nyab yau no mas nws tsis muaj me nyuam ces nws phem phem tas zog li os. Nws yeej tsis pub tus tub mus tham hluas nkauj li, tab sis nws yeej tsis hlub wb ob niag laus mus nrog rau niag tub li thiab. Nim no niag tub mas nws yeej hlub nws yeej ua zoo me ntsis rau, tab sis mas wb ob niag laus ces nws ntxub noj qhov twg los noj zais ntshis wb xwb. Noj cais ntshis tsis pub wb noj li. Yam twg yog yus koj pom lawm ces muab me ntsis los rau yus noj, yog yus tsis pom ces yeej zais ntshis noj ntshis xwb. Ces thaum no ces yus chim chim siab yus xav tias ntuj, twb los yug tsis muaj ib tug me nyuam rau yus zov li, cas yuav txawj phem rau yus tag npaum. Yam no yuav ua txhua tsav txhua yam rau yus li es twb tsis xav tias yus twb yug tau yus tus tub rau nws yuav, es ua cas nws yuav tsis hlub yus li. Es zaum no yus mam li xav tau, yus twb laus lawm. Thaum no yus tej tub tej nyab tsis hlub yus lawm ces yus mam li xav txog thaum yus es yus mus ua lawv nyab es yus twb tsis xav tias lawv yug lawv tus tub, lawv phem phem dab dab tuag los lawv twb yug tau lawv tus tub twb zoo zoo es yus thiaj nyiam nyiam yus thiaj mus yuav lawv tus tub, es yus yuav tsum hlub lawv tej laus. Es zaum no yus laus lawm es yus mam li xav, yus ntsib kev txom nyem yus mam li xav tau, yus mam li xav pom. O, kuv tus nyab phem phem rau wb ob niag laus kawg nkaus. Muaj qee zaus ces yog kuv tus tub tsis nyob lawm ces nws yeej ua qhov muag dub nciab rau wb, tav toj zam rau wb, tsis pub mov rau wb noj li. Ua tau zaub qab los twb tsis pub rau wb noj thiab, hais tias kom wb tsis tham noj, wb noj ces tsuas noj mov qhuav xwb ces twb zoo lawm. Ntuj lawm, nim cem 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 yus piv zias rau tus ub tus no, muab yus cem cem cem. Ces chim chim siab tom qab no nkawd los ob niam txiv los lub neej kuj tsis zoo kiag li thiab, niaj hnub sib cav sib ceg. Ces wb niag muam ntxawm, niag muam yau kiag tus muam thib peb, wb niag ntxhais uas nkawd niag muam yau tus ntxhais thib peb ntawd thiaj li nim no yug tau ib tug me nyuam. Nkawd ho yug tau coob coob lawm ces yug tau ib tug ces thiaj tias nim no niag tub thiab niag nyab nkawd tsis muaj lawm ces nkawd ho yug tau coob coob ces nkawd yug tau ib tug lawm ces kom dab laug, nkawd tus dab laug yog wb tus tub nkawd mus nqa los tu. Ces thaum no ces kuv niag ntxhais no thiaj li muab lus rau kuv niag tub thiab nyab nkawd ces nkawd thiaj li mus nqa niag me nyuam no los tu. Kuj yog ib tug me nyuam tub thiab ces txij thaum nkawd tu tus me nyuam no los ces nkawd kuj ho tsis sib cav tsis sib ceg lawm. Nkawd kuj sib hlub lawm thiab, tab sis hais txog yus tej laus ces zoo li yeej tsis txog twg li lawm. Yus noj tau ua tsis tau lawm ces thaum no ces ib qho qho los lawv cem cem yus kawg nkaus. Lawv hais tias yus niag laus yus tseem noj kom yus kav tsij mus ua, lawv li lawv tsis muaj me nyuam lawv tseem khwv tau lawv yuav noj, lawv txawj txawj khwv lawv yuav mus noj tab laj yuav mus noj tom hlab los lawv yeej muaj nyiaj mus yuav tau noj. Ho yus ob niag laus ces niaj hnub nyob dawb tuag dawb hauv tsev xwb, twb tsis txawj mus khwv ib txhiab ib kis nyiaj li kom kav tsij ua thiaj thiaj tau noj. Ces thaum no lawv cem cem yus li no, yus twb ob niag laus laus lawm los yus tseem niaj hnub nkag mus ua liaj ua teb. es yus tseem khwv khwv kawg nkaus li os tsoom phooj ywg. Es hnub no es ntshe luag tej laus nws ib txwm hais tias kev khaum kev npam ib tiam ua rau ib tiam, ib txheej ua rau ib txheej, es hnub no lawm yog tiam no ntshe yog kuv tiam yog kuv txheej lawm ntag. Es thaum kuv mus ua nyab es kuv niam tsis hlub niam pog, es niaj hnub no es kuv mus ua niam pog los kuv tseem tsis hlub tej me nyab thiab. Es txog thaum kuv ho los laus es ntshe thiaj muaj lwm tus los tsim kuv tsis hlub kuv mus, yam no pauj rau yav tag los kuv ua phem ua qias rau lawv, ua tsis zoo rau niam pog txiv yawg, ua tsis zoo rau kuv tus txiv. Es hnub no es kuv txom txom nyem siab ntsws kawg es kuv thiaj li muab tham tuaj rau saum huab saum cua rau peb mloog. Es yog li kuv lub neej ces kuv kuj muab tham tham los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom txheeb cov ze, nej yuav koom koom tus niam tsev no zaj thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Es kuv kuj thov tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho los koom kuv thiab los pab txhawb nqa, los txhawb dej siab, los nias tiv tam, nias yam no like nias share rau kuv thiab. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv. Es yam no kom kuv thiaj li muaj dej siab yuav tham dab neeg rau peb mloog ua ntu zus los yav tom ntej na. Es yog li ntawd peb sawv daws nyob zoo os.